Nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uwo Gusii. Ndizi TV obwensu uwo Gusii. Kirevia mwanchumo igereria bagita sene Ndizi TV ne mambengi yangu gusogeria ndonse so tutengerete kuru na sayo twanjeire twaumiranire emambi ya rero na nigo tukumuirane ngambi mono asugo twanchira kumirana gaiga asembe okisa twagitigete kururi tukoro igoro tukatigana paka boniga korende togotenga karibu na inde MAANGI alitukoria Ijumaa tariki 2 motinyo kabere mwaka wechirbu 2 nemerongo ebere nanye tokotenga karibu kigima tunyauchaka ENSAKIA senchera yabene bwakirejo bwakirebuya goikirania ritukorinde taringa negento kere kyororo no gwanja kwanya sae asigonto kuneto mwirane limbia mono asinge nchabira otombo kurutu katika netetu koligoro goikirana ritukori arera asigo muri Ndizi TV na kwaliganiri kegima imeyomoroberio wensakia moroberio ochira ritukori wiki ochakara Jumatatu goika Ijumaa chinsa 12 goika chinsa isato chia mambia aiga nobo notoko batokoro salituko tokobeka oboroso bwerituko rituko enjero koli chaka nenchera yengenjo nento kengenjo manyenga kiko chaka rituko liao naende enje tokotebinga orago chaka rituko liao nase okotengera Ndizi TV omoroberio obwensakia omoroberio chirenkuma imeyorokongo rwa Gusii umushabiki Ndizi TV naberingo sabanga totebi ngayo yende totobwate amashabiki tokurwa se county ya Kisii county ya Nyamira ime county ya Nyamira ni maitento bwate constituency ya West Mugirango togo cha NSM tutuma saba boigo burabu north Mugirango county ya Kisii south Mugirango kitutu chache south kitutu chache north NSM yabo basi nyalibali chache nyalibali masaba bonchali bonsi pigenda ko totebinga ngayo ende totobwate naende karwaso moroberu wensakia toswa ebieka kolende manyoyo mino turoyo moto turababere natoko tebinga ime Ndizi TV DORCAS nko barega ko mark register manyenga ingoikera na rero ngotaikera na ritukoli rero kabisa iyo bano mwanche muri yeri akotenga karibu tuyari yani kabisa tunyaucha ritukoreto asenjera ya bene buno yo mitata nere biyata manyana kiritukoreto tukochaka okweroberia negento kengencho kigima asengencho oterobereti na banyore nganda ke turugo chikuikirania amaganio ao se igonere buyo mwanchumuri tujako litukoreto mapema kenda bu nyuma ENSAKIA taraka ENSAKIA omete bwete gotonyora gochimutwe twabokire bono tuganyete ENSAKIA rinde tochake go seto tuote ENSAKIA omete ENSAKIA ne riogo no mete bo job ENSAKIA ne riogo go muziki boigo ENSAKIA ni bwate amadini akoro ku vitamin D kabisa bono mwanchumuri gereria tindo chingani nkikirago sibe obeto origereria ENSAKIA bono mambia toganye ENSAKIA kya sore mambia bono igana mange tukwareganite na manga abereka okorekana kururi tukoria igoro goikaboni go botuko botambe na manga abereka okorekana ayonsi tokumanyani agaiga asemesa ENSAKIA na ENSAKIA bete kabana mashabiki ito babokirisa rogo timu hapana kosa baba Dolphin Mora tinda kora kururi tukoligoro igobona maiga Dolphin Mora andose asore amaiga ago ikire usonde omoro oko omaita sabereta moikiria maiga matenga ENSAKIA babori ringa yoberete nabo igoke misofi motangi ama shabiki amatingo kabisa ya beshobeshaya babo nabo magi ritunda green bonsi toko baregani atotenga good morning ando siasemo berete babo Kennedy Giseba ko chinsa chiri chama ikoja diaspora tenga good morning asenseme yonga kimwa ari omete baraire agaiga bono togochi twatenga kibabo kirege igasense cyo Kenya tokuboya abantu nga kibabo kire igale ntotenga bono endobo tukubuya
Obutuko bwacha kere gocha lakini ende kongo kinkilinga ntubwata mashabiki are chinse chia ngumbu ase Ndizi TV. Ndizi TV ya chire nkumanko batebya barigere ba Ndizi TV. Ndizi TV naende tubwate abantu tubwatia bange kurwa sensemo ya diaspora chinse chia maiko ngumbu batebanga bono barobu batararara ngora tengera bari mu rubiri w'Ensakya kabisa metembara ko nyasaina liba kuri ba ko byabo batenga kora beka Ndizi turarangi kigenderete asa yonsi totengambi yamono tugendera senchira engabune yo kabisa igobono abali bono mwasoira somuro birio totenga bono tigango tuchage kumakia register mapema asengencho yo kumakia register kwa ikoso asense moja mitandao asense moja Facebook aso gotobwate buna Ndizi TV News Digital kuikaga mwancho morigeria beka ngogabe comment as ensemeyo ya Facebook o boiko genda beka ekiara gose like na boiko na bogo share muna batami kwatenga tokwe bogo share no kwangencho kigima ekiageranga okumanya abantu bonsinga Ndizi TV Ensakya yabona mambe ya chakire Ensakya ya akire bo batule baso imeyomoro batenga bono terinsa cha korara yanya netsinsa chemiremo nabo ka YouTube tonyobina Ndizi TV News abuno gotonyora buna butambe no tola yamo ase taseni Ndizi TV kwa nekinga jago ikere yamase yamo wetera senchira iye mitandao we gase website itoko tobwate gwetera ase omtandao www.ndizitv.net nabo gotorikira liuko bosotorikere message yao gwetera ase enamba ere ase screen yaso kotebinga imeya Ndizi TV obwansu bw'Gusii noto ko bwansu bw'Kemambi otarachi gote Ensakya bono iga Ndizi TV noto kwa mangana bunabera gwateka ase tunda entangani toko batogo sanga amona DORCAS abatoko ligereria ebintu abebere bigwateka kuruchikoli igoro asintunda yakabere bogo to batogo soa ase amagazeti asintunda yakatato bunarerere Friday. It's a freestyle Friday totanga freestyle Friday ase bonora bigo kuru request yao ngotera kyotete kotengera ngotera kikotete kubekerwa elinde abako kwego kyase tukulia Friday ntoli kwebwatereri mono ntoli kwebwata mono we release ourselves obo munyagitari ayaokie TV yao gogenda dinegasi tenga kidogo ayo mwalimu staff rumwali ni matenga bali muri tukulia Friday bono na bautwara parade na lero ere naenda abana mbaro konyoranga otanya kwenda school weekend kulinde parade tete komis Sengenjo parade na maetenga utarore kaneti na bora atwale chinga kulinde naenda abande mbaro maete abana amaetenga parade na libakuli emenyansuri emesabore kabisa ase igomba libauta bebise kirasime oziba ebisa matoke yako garabana bakwe tukolia Friday osekera babegete parade na sengencho litukerere okonyoro mwalimu agwetayo agwetera ini koje mwaka bagirere iniga gweta onyanga job takabegeti chi socks job tasokaneti tebo eti buja aibono lyakobera litukoritambisana okolie biranye birorose aibono kwanyora itukondi abana bobwete amatukali na lenge skuru na likolia parade omete asengencho na otenga litukeria batocha none etukia obuya ay mangana makongo naende umate litukolia parade nalio konyoranga chiskuru nchiro konyora babwate bose chi ngakito jiroka bakubekurwa ebindo mbere to akabekeruga iga chidisk ilikuwa kwanire kigusia se sukuru ebindo mbere kware kobekeru njinyo etenga kinero umwane kero kwa kwanire eruga etali etabwanere to kukwanero because ndo abwata matuka mange tware kobekeru egesongo litukale muri geswali uno kwana egeswali litoli gesongo kwa bekeru ligunjara watarne ligunjare wiki litukoligima kulinde bono gokonyoro yonde bone ndo cha gwakora etware kwera ni amagunjara ya onye nato monitor nere kwa ligunjara mutangani kare ligunjara eri oli yoyo kwaneki Gusii osege Swahili litukolige songo ekero kwa bekeru ligunjara eri nayo gendo akora no gotema otego umuntu
nere orachi ukoneki egeswali osigesongo kwa mwereri ono omwali bweli tuko omwali mocho rangeli ngobwateli gunchara kire kirasi oli bwateli gunchara oche ngoko erereti bono muna mwerane ngoko maka bono toja konyoranga oyo etuli gunchara mutangani oyo kabiro gatatu bonse bali biranye birose asi on Friday ndi alenge ituko raisi go se parade yalenge ituko raisi ikoneli ituko lya pro punishment litukeli na liama goso sipikwa kolile weekend moko rangeli akobaru kagima abekiraniri mwalimu nabagotiga ku Monday Tuesday Wednesday mpaka Friday kolende bunie kuika ichuma bono maetekeru mwalimu atete kwaro kichinguru abu ata se skuru e kabisa ate banga parade nimbu ata bantu babate discipline mwa ali ebiranye birorose Owacho muriria tenga karibu na ile meyo morobere wensakia etunyayo chaka senchera ya bene andonse asotengerete bari mogo swaboniga nabogo tubwatia wetera senchera mitandao sensemo ya Facebook agotonyora buna Ndizi TV News digital sensemo ya YouTube tunyomna Ndizi TV News na boigo aso mtandao website nyona www.ndizitv.net etunyayo sanga amo naye ensenchera ya bene na boigo konyo kubwate kerengere likinde kotete ko soiba bere batato aso murobero wetase SMS bono tuma wetase namba ya 0792192834 0792192834 inere namba mwanjo muligiria ogotuma SMS yao wetase namba yo inde tunyana kwenye bwato ka asenchera ya bene chinsa chiko ikachirito kwa nda sensemeli ya check to manya korangire register uikatorangire register mwacho murigiria igabantu tukomanyanga timu apana kosa tuko pamoja abantu bonsi ntoraso bwa mashabiki ito ntoraso bwa magosa bande bayingusire maiga naribu yomete nonyani nkagari kuikomo ibori amanyanga abana bayembale bonsi nyumba wose nundi naro kaleta arasa ngao nagiye kugere asichi school abarimu bagotumike register koenekinga abana aborokia bonsi mbale ase school aborokiwa bonsi mbale ase kirasi megigo bano mwancho murigeria to basakonyoru bono chinsa na chechi bwatoka uchumbe yao wetera sensemo ya Facebook ko sensemo ya SMS etunyale kwenye bwatoka ase enchera ya bene chinga kecho chiko ikacho kora maki register nabo igona na ngotinga amange aberika okorekana ntoro chiri tuko rigoro na comedian Eric Omondi na baitega kubwato ko bokonye bwa bene ngane eri kuna sana Eric Omondi ama ene no twalengenere na Julia Kelo Julia Kelo no mo reporter itoko ruwa sense mo ya bumachoge chachi na bumachoge bora from wrong astwa chieta sense mo ya keumbu tukanyora Eric Omondi alenge kwana no bokonyi uchia so mworo kiwoyomo kurwa se county ya Nyamira oyuk orientakana naba abeteka korekana sama tukama erega kolera ase emitandao ase kubwato emitandao nabo iko chiredi engane yekagenda atambe mono egaikera mbaka Eric Omondi umwana unabeteka koyo no mubungo na Kurutan West ase boigo bono iga omo sekibwama bwamangana yokuegi abose tukomoruke comedian Eric Omondi abeteka gweso kibene bakabwatira nekiombe ya sisi kwa sisi erinde koene kinga nkumusira bale kwagachirwe nyomba ekutalike koro ekiye kegima mwancho murigirera bikobune bina bitogosegeta abantu besokia tokonya ne into asintwe chinga kechi tore moyo chinga kitore buya ntoganya omuntu rware irwe tomanya komyaga gochiko mokonya gosikomorra yaya tigabone igatokonya ne into asintwe ege kolekeri gosegetambukero Eric Omondi aimugitie ne getambukero ekiya kegima tadasi mobo mugusuma yokonya mugusi yaya ostari asimo abo mugusuma yokonya omuntu onde egoso omuntu bekabire yaya amuna Eric Omondi gentata tingati incheno mo Kenya andonsi asenyuwete endo chinga oboko ngumboro ngosiaro ka nakora kinabwa tokobokonye tokorigeria kera tokorigeria Eric Omondi ama tukabwango igana abaga korosi ediracha yamo yame yo yabeire kego aba menyi bensemo sebeyo ngote ndi mwancho morigeria yabeire ke koba obokongu kabisa imeye county ya Kisii asebono erwete kubaroseria edaraja
maiga yomo gosirie chibicho gotara omotanda ase omwana oyomo akamwana kanyaruka kali gutambuka edaraje kamwana kabwate emyaka 5 igerabe emyaka 5 iga ali gutambuka edaraje yubwika edaraje yemete mwancho murigiria nteyela edaraje yemete nandekero koligiria chibicho echo nemete menyanga nyangu emete eri ya gundire andako era rutuno no mwana oriroche Haikase ensemeria akarosia edaraja kana kinga obwato kirobo konyi bokorosia edaraja eyo nabone igantwaro chinga obeire kago changira mumurori akamwana kali akamura na kwana kinga gachire school napo igo akali irangango chali kubarigerio bolimo. Yes. Nako bagashira. Actually, ano okorire boigo naende aiga nabongo teba obona bubono butumiki ubya bw'imitandao emitandao bono igane bwenda tetumekwe asenjera buneya eriko buse abakenya nabo bwene tubatumeke emitandao enjiringa buneya so detonyorenga talinga ne bintu tokunya kubika byego sekia abantu buyoka tutwarenga ekerukwa robo kongwa sekenyoro kiao na anoena yo monyene utararanga inoena baralia nabuku bwate gentekyo utake share semitando ekero choboko obokong ekero kwa bere go share naboko nyoranga umuntu narukunirwa asigete akonyeki omwano ekiagaronyo mwana utabete gago akomolekerwa mangana atali gocha kuikera eriko mondi naende tali naye kolenka gali orochinga DORCAS na chandegete orochinga job na chandegete orochi job tanya kuragire wikingima ombe ungake bichombe kemitanda bana nabokora nkonye asokoraki asokunyara litangani kabisa nando okonyo mwancho murete angotenga okonya terasi makobe gwechibesa mete nabogote banga kinira bokogane okonya kintimbo atibesa okonya tali besa chiuka ogoiko montange gosanganere kerengereri koigwe birero biaye komoikange okuoka no gokonya ngotara simanga tutu ale chibesa chinyinge eni bene no mayo konyo muntu yaya abantu bali baganeti abantu bako bategerera bako boikange bakwigwe biruru byabo notabakende yani ba obaikange obanekelinga na ikule kirukya gose gotenga no turamo boki bawo isanika igo bono ntu echanda mono ngati okobota bwati bitoki abantu okonyara konyo muntu yaya abakonyo muntu kwitrasa okomotegerera okomuomoyo omotenga ankyombo kibuya none nabo konyoro gendereire bunane na itukuria lero job tugochiko twara omogeni oito ogochikorigeria mangana eye ekibirengereri gosoborere bwe kebirengereri okonyora ng'abantu abange bagwetira makongo okonyora nga babwate yani babwate challenge gosibata mechando ye kebongo ye kebirengereri okonyora ng'abono baganeti obokonyi bw'omonto okubaikaransi abakwanire abatenga ninkikire okokwanira neryogo nakibago tenga atekero gosanga mechando yao nigie kuguswa esenusu nabota akonye kepi lakini ndena ngokonye kole enusi yaye amaine pi na webwene te naende obe gokurigiri ngogo bagosanga na ere obo emechando bwate kabisa ekiagera mbarura abe gosanga na barobu obokongu bwabono bochiko commenteka ekiagera ndonsi asago chote no maetenga DORCAS rero talikora njara koragra njina bona muraganga DORCAS nkyo kwayera konyoma ozo mumuranga aye josho nkyo konyomera bwango ono nojo bokongwa gwetera aye azego ne bwenretenga umanye ningu usanga nere emechando bwate boy golite koligoro naro chenga ebura chibura burunchi abeta skuru ya Gianchere secondary school alse aboro kiwa batata ete omoro kyo monene abega kurusigu skuru yo engana yabete koleta libirera linene mbaka kuikera abanyanyimbo gocha na gocha gotumeka chichiagazi bose ebintu biri kurusia abakenya maiso amariga Kenya maiso amariga maiso ome kwanya kurutere gento kerija agento kerija hotel ayo kirija nyako kuikanga gento kerija hotel litwalinge skuru campus ntu okurobekana nkubera nkoba kwalinge naende kerukurubikana gokoba no maetenga abana be skuru ebare chinguru
igo ikaba mnyokani na baskari yokware konyora ng'asi tumenyete igo ya namenyete ang'eni para ase igo riri yabeire moro goikota mosoeki nyomba wasore nyomba nemotebinga ebali korute eliokiriri likorusia mariga kwanyora ng'a nonya na asore nyomba likorora eliokiriri by the liroro se kolende eliokiriri ne liroro so ekiagera niwe konyora ng'a nonya marigo koitera chimyor nonya kweyana nonya abandu bakorobeka nabakonke gimatiango tebi bona boro kiwaba ekero kurigeribia naro chemba ka boro kiwaba atobole mukigima bakwanda chiyomba chuguraria nga mwalimu oyo onyo mwalimu tayo ndori kwira na skuru yiteyo izi na bwana takoba igaboli yachire gitumwa chumurire nchero chenga aboro kiwaba iga rinde yani nchera ya mo bakore birengerere byabo lakini batumite enchere entambe osetalingia na anda kebono ntoko amachike gara ntomaitinga konye bakwanire n'abalimu ababa batenga yaya ntutete mwalimu abo engana batete gose ekerenga kyabeke nenkeringa boye nerigo mwalimu oyobo asike kanali gretya abana bali batemwa nigo mwalimu yabeire ka gokinia ebirengo bya masomo ase skuru eyo agateba nga kwa amatuka maega mbabwatira boarding oniga abana basoire komenya ase skuru elime incherende rivoli ryanendiringa umwalimu okogera umwana aite byeka bose no umwana nabwate responsibility yokorumoki yani no umwalimu okogera oche skuru because okorra kwa nenkolinga umwalimu abo tabo kugicho umwana bwerwete already dedicated abo kwetabia yi none umwalimu oli gochomogeni mbali kubwaterana nere rinde bakore bya izita master mwalimu mweto mwalimu kwanza mwalimu monene ase skuru no mwalimu bwengencho sana waiko mwalimu yaise gocha abe aikaransiga na bintu bikogenda bubera kini ache igago changa mukira abana ko batebinga igere igabwantu ko bayigo bantu kwikirasi saa 12:30 obwantu gukora iga yani okonyora nga abana bali meta abana wiko batebi wikonya ko basuguma abana bande wikonya ko basuguma bona kare okonyora mwalimu atindiete skuru nande paka ene kinga abana bakolire buya omwalimu yabwante gosikwa abale mubande mbale bakwera yora gocheshe emirimo yabo ikikonyora mwalimu motindi ose mwalimu monene nere okwera ogocha nere na saa 3 nabande bacha saa 3 nabo konyora nga abana aba baumire igo bona abana bamaito buja bwa balimu aba banene anene kire omwalimu monene abwato bwa matobuya na abana bagweta abane bagweta ekyagera nga ebintu nebinga abalimu abana bawo chibatene togote banga abana bokambaite yaya goikato ligereri anga kya balimu ase skuru giga meta balimu bali bagocha bakwana topic ya mabanya so michi wikisato abalimu abanene baboli nga ibono moikire ne wanyene sabu abana bamute yaya esabu mwalimu oli agocha limo ewiki kwarolisi wano nere buji abalimu igobona twasure kwa abana basure gutwara chinguru cyo kumanya go choranga mwalimu yene batagete lakini korende buna wateba nga oyochete bali kubwata nera lakini batebete ngati oyochete asukuru arwete kora nganja akolete buya amatemo aita yani nkwebulia nemeremo ya abana gwanjira ningogosoa ikiagera nje akorokwa nenkolinga ewizara yechisemi bakobwate no botene ndwe school na babwenete kwene kimwalimu kyokoraki ogosoa igasi yo mwana no gosoma amangana yo decide umwalimu ogochikugosomi nchindo chitali gasi yo mwana ikiagera abuno ndo chenga abana be batachete mandi abatachete emirimo tali yabo naende ginkwebulinga ninyali kane ng'abantu mbalenge maga y'abana aba bali kogera abana aba baba weso kinjire ngabuni madara be kunyali kana hindu kingabuniki
ya kulengana neche tindochi bantu tindochi kosendi na urabe maiga ya bana bali nande aine kinga bana bonsi piba banchira ndire birengere bya ya tore chi school chinyingi abali baba bako rusigororo bakwanda chi school au na abaroki wa ko banche nako balega nikegema ntwaro chibine school ya Kisumu girls ntwaro chino school ya Sironga girls Sironga igobono yani igobono mbamayite obuyabo mwalimu oyo nando ranyolenga omwalimu oyo chitororo para mumanyire nando igwete ko bamayite pake skuru arenge inki yakolete igo bakoro botuki bwabo boisaine igo abana korra baro kiwa koso kapara igakorobekana esababu nero sababu nero na igona bwena aba obisabo chisamo chichi aba obisabo chisemi menye county ya Kisii obwata na bali mu beskuru eri kobwatira na Bible na bali bonsi batenete abatenebe ababwata ni beskuru eri mbabwante ko ikaransa bakore barasa yabo yabene bamanye na kibaho kuro mu cyano joiga amane mbabwene tabai karansense elinde bamanyenga kibakogayana emochando yo elinde banyore lichiwe kyagera akokora bya gweskuru boso akora bobe ingoli taliense moyemo ekogere skuru akore bya bosense meyeme ekogere skuru akore bobe ase mbabwene tabai karansense bamanyenga no mwali moyo mogani yogocha karanje rugosoa linde ba karanse ne motenga ni mate skuru nawe kwarwete nawe yalengiga lakini skuru eto egereiga ego totaete nabo to akolireiga tokoraki tokorobi ikiagara omwalimu enjera agosomigwa niga agosomigwa kore emirimo andonsi asense ya Kenya ebe Northeastern ebe Garissa ebe Bungoma naende ekere bintu buni ebi gokora ekero abana bataisanegeti nenjera eskuru eko bagikorao njendoje mbabone tabali gichinjera chingi yachukaya nambangana kabisa was it necessary yani mbaka eikirasi abanyanyimbo cha kuba kanya omaite bono ebasunyo turungaki nakiba okora ase oro chibale gutara goika ase chobisi che mo director bwichisemi bachukumolende bamweresere baigwe biruru bya aigose neigwe biruru byabo ya ekiagera na rochenga aso utaisaneka gwangoiga eskuru nero ya mwimi ya kericho babete bagwate biruru bya eskuru ibone bintu twaro biko gendrakan abiko gendra sabana bata gutumika chinjera chingi yachuko ya namangana no nyanga moro isaneka negento ingi itanya lekana no baende bali kireri rube no mu bose baende mbaka ningo te skuru nere yemo abana ba sogete bonsi bakasoka kuru skuru batakoleti liogirinde lyonsi baro pa soka kuoka ekiagera koleta chibura huru tali bichangia chinjira ne chinyinge chuko ya namangana nabo ba yali kunyalikana no yo mobo aende ase apo bisabe chisema teba kantu taiti na ba otegereru inawe yabwene tebe igora kirende bono mete ebale ngabango kolene bone skuru yiwe kabone ngani go yatikarete osie kwa goika eiki ende ase bono bagende ko gayana amangana yubante kwa nekinga bakolire omochando oye bona ase kikiga bana ninkabali bono mete ngochira sara nade abana bachira sara na Bible abande ningo banda takosoma ahikoleka bono turo chingo chikutera bare maiga kabisa yes omete bono aramba abana mbwate mbako mukige tambukiro kyabwango etambukiro ekyo kyalenge kyabwango mono bali kuira mangana ya ngora bali korana one bali kurarikana na marube bunayo ekegere skuru ntubwate esanduku eri okobeka abirengerere byawo igoriye ngana gete kwanda kwaruta mali timeti ngocha bali kereri kose bono entonko bolinkelinga okoligere koli kose baro chenga iganga ratuire ngora bono na ibabe tabango mono kolendo mwancho muri Ndizi TV na bokandra gusanga na into birengereri byao wetera asemitandao yaito ya Facebook, YouTube na bogotorikera SMS wetire number 0792192834 asendo chebo igo ase ensemo ya Facebook noche good morning live watching from Izebania boda Nyasaye okonyire na
na dolile litukolinde kugania wanafunzi wote wa Border Hill Academy asubuhi njema. Tia bidii kwa masomo. Enoch Mochere ndoche shabiki 001 kurua sensemo ya ngumbu sechinse cha Michael Kennedy Gisemba the chairman wa bashabiki Keitons pia banga watching live mboigondo che makori Tony Akaboi yateba kolengana korwa magena melt nitie ajabu tuned in mboigondo che Victor Sultano Bangi yateba good morning team job ni kama experience ya ligu nchara nigo oyebwate atenga nimbwate experience ke ligu nchara nchara kwaira hata akoka no kebwate sa timati nsema ngoroche tunerini me Ndizi TV ndo chinganere mwalimu Elijah Onchenge agatenga kurwa St. Catherine Academy Kioge Center Nyakoe Ward niko tuned hadi mwisho. Salamu kwa wazazi wangu David Onchenge na mamu Yuni Kekemunte Onchenge, Anasizi Teresa Nyanchoka na bro Jason Nyakeke kurwa Nyaramba whatever koru chinsemo cha Nyaramba Enoch Makoli wogi out no indime korwa Mosaraba town deno bichage exambalo out nga korwa Sengera age Kongo echirobo macho chacha no inde imempaka omoerio mnafanya kazi nzuri, asante sana deno nabo igone Rosimi Mota good morning omongina Edelmont korwa Nairobi Pipeline na happy Naftali Onyango Sheila Kemunto Jaradi Yunge Engera Yeri Tongo Jaradi Uru Zakari Makoli Moginda Victor Omondo Douglas Ogega Salome Nyonyoni Kalista Wanyatieko ime yomorobero, asante Kegima naboigo korwa sense moino tendo shenga nere Enoch Makoli ata korwogi no yanwali me yomorobero Dominique Nyabutu mwalimu korwa Keumbu Amasago base tune in mpaka tamate. Boigondo che Robert Onyanja koteba obwansu bwanya mwanya gechinge boigo ndoche deno bichache exampalo otebanga kurwa Sengera rekonga echiro bumachoge chacha nonde ime mbaka omwelio mnafanya kazi nzuri ekinegero to moyo mwancho muri Ndizi TV banga onyetari ya tango ntori koboka gocha somoro ENSAKIA nayo gerete to koboka kera lituko riema ambia Juni toikira na ase studio cha Ndizi TV elinde kukumanyia na liaberga koleka kurubwa twagatiganete chiritukuli igoro oigo twabato rosira lituko twago bato seme to kumanyia nga nchira keje orabe kwegendereria nabo gusuka kurwa sekerenge kemugo chia sekende umoroberio NENSAKIA umoroberio chakara litukuli wiki chakara Jumatatu ugoika Ijumaa asitukuli Ijumaa tugoja twatwara litukuli kurunga freestyle Friday astokwe watoka kabisa tukwe watoka Kegima imeyomoroberio ENSAKIA na boigo wosoya ase weekend no mate Friday is the upper weekend mate weekend igebagire kabere abantu Friday nebo chake weekend Friday ni tukuru chaka gose okwaleganie weekend meta bangi bamaitenga members day tukuri rero ase chinsemo akonyoranga nigo abantu bawusika emeremo chinsakianda omulisia buna mizi kora mumanyango members weekend ninki members day ninki omulisia ko chaka kuyaliga ni bene ase emeremo yao yani ase sabato yao okorwe emeremo mapema kwenda kwache kusino bwato na kayanga kao gese ke kanisa mambi kwa beke bitu byonse pamoja kwanyara kwalika ni yani sabato yao ya kabisa nabo igo abantu bakomera na mapema sana kwenye kolika si county ya Kisii bono na job bwente ko chaka mapema lero iga utale bake county yao nka members omete wikama otwa obe na ba members bao family yao ingakie na limbali babwate ebyombe ao ni maetasa chi hoteli bale barosire ebyombe byo kunywe chae bago changa 10 Alero ninche nkubagolera naende no chinyumba chiri chokwekoke ni matembara bwate byombe kolende lituko na ndero bachikumira na chi members barakora auditing ewikingima ngotarago lechae ngora otarago agento kelia anyway
ego bano mwacho murigereria rituko ria rero tukobona abantu abange bagosibura emirimo yabo kendabu baenda bachikwiyarigani ase ngencho yoko osoa ase sabatondo shenga chinsane biro chigasane go charara de torasiomia asense mediende iyo motimuko tokoira na tonyale kumurigereria ayele amorikira sensemo ya magazeti. Ndizi TV Ubwansu Gusii omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kuro chikaunti sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe esukuru y'okwegeria Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwa tubukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa Chimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa Chibus CE heavy trucks F PWD chia bantu bali no barema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kicere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwenso bw'Gusii nigo bono yakonikiru ndekerene nego kurengera chibice chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bw'Gusii niji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo yenyore Ndizi TV nigo turi nikirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu Gusii. Esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukomanyabuna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work
nigo nkwegeria bare theater technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chiokomenya nigo bare asenyegitari ya RAM ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwate urusagia ronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono as a PO Box 81-40200 Kisii Gusii o Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gusii enotisano na ibere yemo isano na ibere enoti marakabere ibere isano na ibere isano nemo Gusii enotisano na ibere isano na ibere kianda inoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naige bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inye isato isano nemo ibere isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Eriyo mwano abigati yabali abake baranyole gisemi chibirengo bigoro muiri skuru ya Porters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ebwate playgroup goika grade 6 nkuru bari ndagira ase skuru yo abali mubayisaine naboigo babwato bumanyi bwigoro ebirasi bibwate ribagarisaine naboigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyatieko Road naboigo rosagia ronde ensemo ya nyanchwa gusoba Kirisimi Porters Haven Premium School. Chitariki 14 cyakera umutinyu kaberekera umwaka iri neri tuko ryo korokia obwanjani ucyase bari twanjete yani Valentine's Day. I've got some boxes you can share with me. Wacha kuvisit ushinami. Intubuna Ndizi TV Valentine's y'umwaka oyo nigo twerure korokia obwanjani bwito ucyasa abana ba Kiumbu Holiness Children's Home. Nabugusanga nainto kejege ke oranyara ko bagugutwara asogo gikyase cyabisi cyite cyo tuka kinsamo kiri cha embassy ekeroko genda nyakoe Gusii o Kisii wetera sinamba enoti sana libere inye isato isana nemo ibere isato isana nesato isana libere ayem teni tushare kila ambacho mko nacho. Tunawakaribisha hata wale ambao ni wasamaria wema. Ukisikia kutoa kila ambacho uko nacho, mlango iko wazi, karibu sana na tunawakaribisha. Mwigo nabo ikirana neke wakia ukiubwanchaniye unabone endagera chianga ebirarero ebitamba by'obukene by'abanyaruka ebikoroto egatie binde binge ime ya Kiumbu Holiness Children's Home chitariki 14 cy'umutinyu gukabere umwaka y'ukiri 2024 eyuko barokia obwanchani abanabo Kiumbu Children's Home Valentine Charity igekoletwa simule na Ndizi TV igekubwatana na Light Tower Electricals, Nyumbani Kwetu Foundation, a company ya Davis and Shatleaf, Wima Electrical, Kisii Family Medical Center, Mama Tefi Mitumba Bells, Enokem Agrovet, egatia babwatani bande. Ndizi TV, you are our Valentine.
negentekiya konyora ebintu byogutumika aseduka na negentekiya muno konyora eduka buna Capital Lights and Electrical Limited ejeko nya chitaya chiwaya n'ebintu binde binge byogutumika asistima nkonya bale chiwall brackets chiwaya cha East Africa Cable, CCTV, full moon, floor lights, extensions, panel lights, 4-feet tubes and 2-feet tube key sockets na room heater, fan, snake lights, garden lights, fridge guards, chandelier lights, security lights na solar floodlights. Banyore imejumu chukisi opposite DTB Bank angena Shell petrol station. Nepoku bakirisimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo inyesano niseto enoti marakabire. Capital Lights and Electrical Limited, where quality meets the purpose. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboriti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania n'eki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko bunabono ogukina kwa maguri y'ebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebiya byasoira ase chichiro cheito naboigo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bagendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubrio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyechamambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate chitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo chonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'omugusi.
mwancho murigerwe TV ya Ndizi TV na kwariganire bene asentunda yende yomoroberio bw'ENSAKIA sebonzo jigosoa asensemo ya magazeti kumanyina aralia ya airobolito ase amagazeti alero nchege ngona benkobwata engazeti ya The Standard. Nabo igoni chukumanya na aralia ya mulikire ase gazeti ya Nation kolende ngokumanya nga omogeni oito oikire ase studio no ara samagacho Ndizi TV no aikiranire mapema sana elinde acheto ne kinga ngaki abantu abante kwerenda mbawa kwa no mochando obweke bongo omaitenga obongo na bukirigento ase omo abantu ekonyoranga abantu boichuide birengererie binge ase amongabo ase bagwetere mechando ao yense bono nere buya abantu bonsi bae wobo manyi voice ine ngaki babante kwetanga ne mechande yega techiko ko ba mechando ase amatuko alimote na Ndizi TV ekweneke ninga ya bwatukire abageni gose yabaira yaretire abageni akoruchinsem ababwate bomanyi voice ine ase engencho yao kokwa obosemi nabayo kotenga ninki obwanete egokora Abraham Osoro wono oikirega ase studio yeito astogo chikomwa libagari yaye elina kwanire igororo ya amangana ya mental health asale omumanyi abamangana yo kabisa iko no mancho moligeria to basa gosuka bono bono ebekirani kabisa mente ke kombe kinde gie chai elintu nyale go sanga amo asenga neyo yamangana yeke bongo ke torira banta bange babide ba kole ebikole bitali yani bitali byamanya bantu job asege kole kya bongo gatoranga omwana yo momonyaruka bwe myaka 20 abaga koa ogosega kongoteria omwana ye omumura eryogo oikogukwa esumo ine ngana yabetege gwichani kigimatuke bolinga inkikia beire bose inkikega nrate asense ito ya Kenya kero konyoranga omurandia usomolisia akubwata omwana omusinini omutachiranze kwanyora omuibuli nigo mwana amoge chirikekimo omwake biranya wikera aze amakweri yaye nebinte binge bigenrete asense ito ya Kenya ebiatoire obuichana okonene ingani inkikega nrate abantu babwate emechando emingi umuntu akoboke kemambia nigo mumenyete twamenyere na DORCAS ose myaka emingi kulinde bono litukalimo boka otielio moyo ro oyo tede okunacha bon amangana na manga genreta sensitu na kitogeranga to koletera imi Ndizi TV abamanyi bamangana aba go sansa monera ine okomanyanga inchira kyo bwenete komenya ekirwa toro bochando nkyo bwenete kokora egente tangana kero kora no goita ya no kwengenta ya to kobaleta sense moyo ya studio Ndizi TV omorobere bw'ENSAKIA liwe okomanyinga inchira kyo bwenete komenya elinde obogo kwenderelia ase obogema boigo etogote bimya Ndizi TV ndogotigetisi komuri ito Ndizi TV nabo tubwate gwetira so mtandao ito Facebook Ndizi TV News digital mtandao ito YouTube Ndizi TV News nabo gwetira website www.ndizitv.net nawe igase namba ya SMS anga ekenengeri kiao wetera namba ya 0792192834 inere namba mwancho muliria ogosanga amo 90 emambi ya lero asendo cha sensemo ya bale bagenda tukobwatia omurubiro ekenenko ja komakia register na nabate igwikanye makia elinde dolenga mbara bali tocha twasieke raisiko Teresa Kemunda ta job na DORCAS bwakire korwa muranga amo muyasana yule moja utawana following asante sana Evelyn Misiani atakorwa mara ni tuko pamoja asante Kigima Nicholas Ogega na Michael Motume MCA Mazige East world tuko tune in asante Kigima Ocharo William watching in from Sensi Kisii na boigo Nicholas Ogega oiranira batenga mbekere otera kwa mokolera mwene monene by evangelist Nicholas Ogega tuko pamoja hadi tamati kabisa watero kungocha kole ase ege kakere moto Giles Philip what a good work my classmate job following oyo mwaso metenero koranga Charles Philip mwaso metenero tengega seo kwa ningi kabisa Philip no tua so metenere twali kurara se domwe yemekuru kuramogi okay ya mwanchu muriga teato sasa nsemo ya magazeti tunyale kumanyangana ya aire oborito ase tukoria lero tuko chikonya itera senchera ya bwango ekyagera omugeni itu oikira
ase amagacho aiga osese studio yeito entinyali kwa na chinsa chabene kabisa anyali gusanga namo nabancho abarigereria erinde toegwo bose tumenga kitubante komenya akere mechando yato icheire anene asense gaturoche ngama kongo gakari gwichura akyo nakyo job abantu babwate birengererie binge ebono ekigambiro kiabere gikona changa tuna fibesa chia chinyomba serigo lirike korende kero wikera na payslip konya gwago kirenga akalebuka linale kona chuga ono kigati kona chuga lende ninyole ga kingole sukali ngirere bocha beli obosi bwokoruga obosi bwa mandazi kolinde gwachiko so ase payslip nando chebono igo motie nyobere goko yara bado ebese gebutoire ono sirenga inkingo kora kinende negera tokoleta amanyiri ndibaye kumanyinara liaya obone tokolera singazeti ya the standard ndo chebuna nigenga na irobo litone linga okonacha weke gambero nigo koligetie okonacha weke gambero igoro ya ekiombe keliye kugayana amangana yobochole na boigo chimbebe IEBC nigo konacha weke gambero igoro ekiombe kikora koligetie kubagana abarai asebono asingazeti ibate banga okona choko nigo korachi goturubania ekigambero kagendrete bose chinkwana egati ekiombe kia azimio la umoja nekiombe nekiombe gya Kenya kwanza ekiye kwa okoboko serikali okoboko asebono iga egati yababunge babiri bakoranga okona choko wekigambero mateke gambero ngabete kurukona chabuna nigo chinkwana echi asoko ensemo ya barotenga nchirime yeri chiko chinsemo ase ebingese binge ase chinkwane chi mbiya serichiko atenga tiga omuroberi oli obekire bukorosi ebokoligia aba commission of IEBC obegukobwatiwa talinga tuganyenga abarai baje kuiwana na tumenya koraki bayo chako to abantu bagotenero bochole batebanga tiga ekyombekyo ose ekamati eri yachole twelinde ebeke aba commissioner aba ase birogo echake merumo yaye ase echake asobwango mono elinde aba Kenya mbali nubosi boli bwabo bugwa kachikora sigo engane niga yarakanire nga nechiko yaretire okubagekana mono ase ensemo ya abarai egati ya abarai ba Kenya kwanza naboigo abarai barase enseme kwa serikali okoboko Kenya kwanza. Okay, ase gazeti ya Nation ase pejentangani ni gobono emolekerete igoro ya mangana ye chiseme ase bono ngane mwamu egotenga egetenda wiri ase amangana ye chiskuru chabusa ekinege tenda wiri bana tenga egetenda wiri ase chiskuru chabasa gamaiga ya yega se chikumorikera igoro ye chisemi ase chiskuru che secondary una mumanyete akero mwaka oria obwe chiri bibere naiseto mwaka bechiri bibene setoni ga serikali ya ngororo ya bete geko tebanga chiskuru chibene chabusa ekagera abana bange bagacha ase chiskuru gose basogo kugenda ase chiskuru kolende asa matuka bwango igatorenga moroberio yubwe skuru chabusa tori bosabu no lenga abukale ase bone batenga konye ase skuru yabusa gose ase secondary yabusa ase mwako yosase gekekeiga nigo goikabwa kana chiribu emerongo ibere na yemo chimisano na ibere ayo ne skuru eri abosa omwana akorunka okogenda skuru oirana oenda skuru oirana maragoba goikabwa kana chibesa echo ase bono batenga achi school chichenga cha na chichabo sasa skuru choboroso na boiga secondary nigo bono aseboni ga chitalibosa buna yalenga bukale asebone binte binge byabere bi comment kaniwa ime na boigo oko kobugima kwa ireire chiskuru echiga gosaba chibesa erinde commenta gose come ko na kinga abaro kiwa batigaire ase chiskuru ase goikaboni ga niga abaro kiwa bono bagwakana chibesa chiri chindagera endagera yoka yomete lunch yoko mwana kuri skuru eri job agwakana chiri bui komenesa to ne chimisano
endagera yokeria kuri skuru abana abange nigo tenga kieli ya serikali atetenga no boigo chisemi che skuru ya secondary chabire bosa ninyo tenga abanta abange nigo babete bagotwara omogoko kulindi bakiba okuragera nkoro na boigo ebinto mbero bikebike biganeidi asiga no nyanga gegotebanga nigire bosa anduja ase chisemi chiri bosa eji skuru chiprem chi skuru choboroso abuno ka chiri bosa lakini ya secondary bado ebinto nebinge abayiboli bado ngocha bali basabu chibesa chio chamasoma aliyokuirana ase skuru okay medios nkoro kinga bado tiraba bosa ase boni ganigo bono owaka na chiribu 13 nechimisano ase omwaka echine chibasa chendagera chukana echi chibasa chechanga cheskuru chi uniform wikabwaka ne chiribu 3 bono ase bitabu biribigane iribu na dictionary chikamusi achi ebukwa mone binde wikabwaka nabo igo chiribu 3 nabo igo ebinto binde yani chibesa chinde chitanche iriga nechiago sengana chi development mani chibasa chamagacho maiboni bamaite chibasa chamagacho nkorubale chiribu ibere nabo igo ase emeremeri school activities wikabaka ne chimibire mwacho boligereria inere school yabo sa ase nseto ya Kenya ase egekekeiga wikamwe boli aligi chiribu emeronge ibere neyemo ne chimisano nebere aso mwaka amamano yamanya gosoma school yabo sa abona tenge ekinege tendawiri mwita bawo soka skali watenga elimu ya bure eskuru liwa mbosa ya iro mwana ya eskuru ekatolike tumu waziri wechisemeze kilima chogwatetenga abana bonsi piba ne kiwo bachiri chiskuru tokoranga nyene county eri ya Bungoma Busia basoire kurusia abana bonsi kurunka bawete umuchi aso muchi teammate nga nande tokwane tenga ne ijobu kaiga tokatenga abali mumba ani aba serikali wetu komanya ki ninki kyagera moratara ide school chungu se baboli mama mwabo mora inki moratara chiri school kalinga otebanga kubekera mama chonsi umuiboli bakabande na rochenga batete kubeka abayiboli byara kabisa wono umuiboli buno bo mwana oli obete kagosiro neri komondi kwali kubwa igamenya tena ngina koro orabwata ngina koro wakonyero umwana yobosibona nali kwasalipi ora likwale ndomo cha nali kwale tomo cha ndomone nase igomba bwene tebaligereri elinde baba kumanyanga ninki boseke bwene dete kokoro boigo ase keto kuskabosio ase ngazeti ya The Standard page ya 5 ne moni yote banga ni gobono ababunge bataitebere ne bichibesa bete bakona chwa chingaki bale kuna chwa chibesa chinyomba ase rigolirike ensemo yababunge kurwase ensemo ya azimene yote bagoika mutuira ni chibesa chire chimilioni 4.5 ijumwa betu moto na cha ase ase mure nekerenga bikochukwaga cha chinyomba ase ligolirike ase batebanga nonyanga ekigambero kyabetege okananga chibese chinchiba chikonacho na batebanga omurubiri bwobwagachi bw'chinyomba nga ngane tyanjiri nerichiko niko babete bakora nacho chiribu 10 kero mubunge chiribu 10 onye ababunge bakorera nga chiribu 10 babiro konchibu no mukenyo kawaida nere na bakorera kigibara kinene to chumura ibwenza batebanga inchego agendere omurubiri bw'chinyomba goikogenda timatinga kali gotegerera aba Kenya ababunge ngoyo akali gotegerera ono mete no murai bwinse ndomanyetinga nakia emirubiri ya wente onye kora bonere na era okora bune ene gasi ayari era abwatu kwigena nga ubwagachi bw'chinyomba na bubu kabura boko bakonya oburai na oburabe bakaraki aroje ngo bwagachi bw'chinyomba na bubu kabura boko bakonya oyenga obatera wikirani emirime yari ritaba kenyeira ebona era meta ayaro chenga nere biyekirani eire lyarite yani motema go monte tatema go siria focus yaye era otebe eire yane ngagachira bakaja chinyomba cha magorinse bona kereke gambiro kegocha gata yaya bwatiri chiko bona badaro chenga yaya igobono mogotema kumoira ni maiga bona gate bangate tukwagachira bakenya lakini riboli rinde nkero mokenyo taita gachiro nyomba
Arutakira Mukenya. Barabake turateba nga abantu bego meta nyumba chibuna chiri chinsemo cha Nairobi yali konyoranga chislams ko chislams ala se nyumba chiri ase babwate mechande mingi aragachira buna bali ntokorra bobe kolende ekera bwate kerenga yo kwagachira buna DORCAS batebi ngoko na chande miaka 10 na enchenko enyomba bono ainoga job nande tigako tebanga ncheko enyomba nyomba iri gochoko egu ogocha kugura asiri gurirense ogocha kugura tari ngogocha kwa egu ngabono tintina ko irege kombiki ya konye nyomba ke gotete base omubwikano konye nyomba yarenge chiribu chimilioni 50 bono ko chimilioni ronye 200 kororire ogocha kugura asiri gurirense Igobono bado mete turagacha bado beso gocha kugura nyombiri asibone go kwakana gwagachiro Bono togendreta asengane yuate igoro ndo chingano ona se gazeti ya Nation ngase pechentanga ndo chebo igo bamurikirete ngakinere omorayo bwabaraba ke ase ebunge nene nero pio wandai abana alikirete mo nogerio monene ase ebunge yu Moses Masika Wetangula akomotenga bono ni go bagane tiechibesa Vachira ni wecho motenyoeta Ukwira ni gubori ngo chikunyare kanekero omora ibwensa gotebanga aba contract agendra ni gasi aba sai bali mo gendrete gendra ni gasi onoro chiga bese ne chira ni gubori bese tino jo se ne chira ni ekero kurigereri none nonye no mo nero morikyo monena ase kyo mbekeri kya bali mu kya kupet misiori kelo misiori nera atetenga ni gobono to gochukumukie getambukiro gyo koira omo nene bwe kyombekeri okorika bali mu kya TSC Nancy Masharia ase kigambiro ase kyago tunachera ebesa yaitu konye tawo chigotwira ne debese iko no bara bwate debesa yabo eira nigu abali mu bwira ne rigwe besa yabo eri babete bakonachwa omotinyo yo etete omotinyo yo omotangane mangana akongire do chepio wanatenga ababunge bonse bera ni gwabesa yabo ikigambiro ngyatebetenga mangana yuta tali gochikonyarikana bagendera konacha nase kibako nachira igobono batete chibesa chiranirgu chirikoje cyana churu chomotinyo omotangane na igoro na kitu igo baite bana batigeire chiro mwakorio kyagera konye kigambiro nkiranacha nkiratugutirare bono gyatugutire tare bono nande nkibako nachera ena riribo bona se batagete bayana nerigo chibesa cha ama ene pinyote na DORCAS ekero mwabwate chinkwa na bene naba wakili baito ase umuroberio bobwansu bweri chiko nigo narochenga nigo babete bakugikelia eserikali asogota ibwira lichiko Njeno jendo kingi nchobono iga tige serikali wera lichiko yani bwatiri chiko yes ase kirata ngaulete yore igoro yeri chiko kilo monto garense yeri chiko naende kibati anete gwetera seri chiko ne bwenerete baigwere okunacha kwebigambero na litora beto konyolense ituge guskabosyo Okay, nabo igo ase page ya gatano kabere ayarora chikonyororo nigoro ngaki omo Chief Justice Martha Koome anyorire asa kongu ase bono petition yabe gochiko bekwa ase okorusugwa kwaye ase OBC ase bono akolengana mangana amange ase bono babe gosamangana bere kago aka ase semeyo ya judiciary Sevono serikali abereke kogosoreria enseme yebigambiro ni nabo igo ase ensemo ya babunge gose ya bunge nigo bono mangana so kidenga nigo bategete Martha Koome kwa isiko asebona petition ego chikoikwa bosi ewe bunge ase bono barabwate ego sekerengero libwate kiko chikumwaka isiko Martha Koome maeta mangana ya enjera ko baga ochaka na bago tumo mukenyo moke batumo monto yani wikira sebone go wikira ko nyoranga barai bagote banga aba ngabono yitio tokoreki tumo akisi ko maete bago chaka nabo bagora tumo no mokenyo
okay tinate abenge gatumire kolende ebintu bine bitwara bipimira sama tukakale kolende nebwenerete abeke bonu usaidi eisaine obo saiti bo isaine iguru ya Martha Koome ase kiombekeli gekumulikira abokoleri bwebigambiro JSC tiabeke bo saiti bo isaine elinde kera tokinga Martha Koome na nama mocho nawe kunyalika na agendeka kolenda nyatabwati mamocho Ometa ya igagachire aya ni gachire maiga yekigambiro gotuguterare emeroberio yende ya serikali kusigotenenia emeroberi eri ya serikali kere mete ya yabu ya maiga yo twararenga mangana yo gotuma abanyanyimbo goche Haiti abire kago tenenigwa goseka gotangwa nabo igo moroberi bwechinyomba na bono obere ko gotuguterare amana yanda mange nabono niko bono ababunge banane bari barasensemeria ya serikali bono niko bagasaine ko komenta chinkonga petition bento ko ikwase bunge yoko kwanerengana yoko mwaka isiko Martha Koome bono aya bono metekera gocha igokoranga bado ebigambiro bigasaine ko komigwa mbigasaine komigwa sana ekiageranga akiro konyoranga ababunge bensemeria bagasaine koigera ringa Martha Koome bono nabwaneta kwisiko mbono bakora emechando amaite tigango ekende kyakwana yale ko banga amangana ya housing levy gose amayo bwagachichumba chise nagenderete nabo igo kirigento kebenganywe amangana yantu kangongo sokaringi Tarimono nindo chingano enekero ekigambiro kyabetege ko nachanga gotuterale ikina kyabegetu ase kigambiro nensemo yazimio yukwambererio bocholi oponene bwabetu mwaka buchibibire merongebere nebere nigo naro chinga eserekali nigo babete bagochengera ekigambiro tebenge ekigambiro gyakore emirimo yae asenje ndonge kulinde bono asengencho bone ekigambiro kyabete kuna cha kokugenda mamincha na barabu bachoke moche nje ndo chinga nebwenerete serikali bago sike ekigambiro ekero kya nachire buya buna bataete na ende ekero kya nachire mamincha nokoni wabo banchirana umete wanchirana nigente kiya sana ola bante bare ni denayo bakaboniga te abanchirarenga nabo yale ngento abwate ti machiko lende bachika bagoshaka emerobirinde babwate amachiko tiana kuburia aba contractor aba usaba nyakonda aba banda tote bagacha banda to kwagacha maminjeri eri chiko eserikali iraikirase yange kubakana ngai bagotamera ikiagire ndo ndo tokore kirima minjeri eri chiko igomba bwene te balengera likabe no nayo musawo kore mirimiru ikalengera likabe ekire okoriria omubunge bwensemeri elio tebete egaseti igorotete nga konye abanyakonda abanyakonda bali bamocha ni batige kwagacha konya kwa manyo munyakondo ire gasio agacha chinyumba chansemo ya tebe ya Kisii kwatigire kwagacha kuba koigwete kigambiro ikiakanire gusiga tuguterera renga neyo ayebono manyenga tori gocha wakano na boigo egasiende yonsi irache ya serikali bono meto ko ba blacklisted na tebe to ko ba black ani ogotangwa okobe ko isiko kwa isiko to kwa ugasiende yonsi okoli kugetabu kiriye kimwamu job amete ndata tengane yene nkongu asaba nyakonde kyagera yani ebasire nki bawento okora amana bna watenga babemba kanu nabo bira basambe boruru sana amaene bigo go basamba ekyagera na bengo muiboli o tebiri umwana oyo gende school omwana oyo likako gende school amwe gweteras ensemi ngao ose no mwana omunyaruka otebi gende school amwe gweteras ase a boyfriend ose omusani oyo karalia abokungu bomonyole matengo chire aba kongusana aso mwana oyo ochuko otebi abeboli ngobo kongu bwanyole ekyagirwa kole tendo mumicheri chiko njena kingo tebinga tina abakani mbatika kogacha ngendo kwatenga balengera liki kabere
Renga likabe. Ogochora no. Ogochora no lakini renga likabe. Okay, kabisa. Mwacho murigeria tos kama tu ase page ya kabere ayarogo chikonyora ngake bono abanyanyembo abo bisaba kanjo. Tari abanyanyembo kolenda abo bisaba kanjo bono bali bagoturubania abantu mete bono bali getatenga ruthless bali batabwati mabera nigo bono bairanire nande se gose asense twa Kenya nigo ba abo bisabo bakora emirimo gwetani chinguru gwetani ekerengo se chinsemo chiri bakorera obokori se bono aba Kenya bagendrete kwe murungania se abo bisaba nene gose ase chobisi cha serikali bono awatenga nigo aba obisabu bagotumeka chinguru chinyinge gochi ase abonchoreria ase chinsemo imeyense ya Kenya yora nyanyore senchiri yogo ase gazeti ya kabere nabo igo ase gazeti ya ikomina kyando mwancho murigereria nigo yaro chikonyora nigo ya abalimu bali kori kwa ne serikali bono bado 50,000 bali chintani bali gochikolikwa na serikali ase morobero permanent bono bado mbaranyora mabagayu na boigo 50 bono bado mbaranyora mabagayu gose mbaraegu marube yoko chikolikwa ayuno chikonya soma asobo imekerora ikepejeri iya ikomina kyanda igo bado meta bali mubono entora bali mumbarali kubado serikali ndaroche tukoleria alinge county ya Meru abereka wasomora ibinso abereka gotenga abalimu balikiru asa chuskuru lakini bono rende bado ndrochenga abalimu abo mbaralikwa meta abali balinge ase intani mbali konya bataraliku bagendrete gosomya bataraliku bono bado mbarakora ki mbaraliku ase gusase chobisi cha serikali bali kwenye abanyagitari abalimu abo bonsi bado mbara ego marube yoko likugosi yo gwancherenwa bene ase emirimo eyo tugusukabusio ase peji ya kianda ya gazeti ya The Standard tabanga uburuire wa maiso amabaliri bose red IDCs nigo bwacha kirekorokana ase babere tabanga nigaba Kenya bono wabwenete kwerenda kegima ase okobwatia amachiko yobochenu asogo isaba elinde kutanga uburuire obo bwa red IDCs uburuire obo batabanga nigo bwambukirirwa ekarwa kunire amaiso y'omuntu obwato buroirobo bose wetera ase enchera yokuna ase ensemo umuntu atoratebenga amaisa yabete in contact with gento kende gyonsi wetera ase ntino bakonyaranga uburoiro bwa kwambuka ase batebanga wikira bono iga nigo uburoiro bwabere bokonyora bogotoka amo abantu mbara babere botoka ase county ya Lamu ndoche county ya Malindi county ya Mombasa nabo igo county ya Nairobi ne county ya Kisii umuntu yo mona abatoka no buroiro bwa red IDC sasigaba Kenya usaba menyibe nseme babwenete berende kigimase oroboti yoruo no ninche nongo ikira liyobo kubamolekera amangana engazeti ya The Standard korende aya na MAANGI naboko emanyi ya wetera asokora egazeti yago ya The Standard erinde boko emanyi naralia ya amolekire ase engazeti eyo ya The Standard. Okay, asogo kolera ase gazeti ya Nation enyorere egazeti yao nyawe somera ase page ya gatatu ase bonura chukonyora naki abo sabali ba DPP bono bagochi bose basoire ko
kobeka emirobiri yogo chieko mo otambukia gusiyoko chikumuirania omo Kenya Kevin Kang'ethe oyo beteka gukora obosari boboiti bomusubati yomo asenseri ya US na gutamagocha gaiga sensi ya Kenya asebono babegete emirobiri yogo chikwene kinga nkumuirani bari awocha asense area ya US erio achi kogendera nekina ekyogyo boiti bomusubati oyo enyori gazeti yao yubwanchite onyale gwesomera amangi ase gazeti eri ya Taifa Leo ya Wakenya bange maite bagochi bararigereria asebona egotenga elimu ya bure wapi ekoboliri buri elimu ya bure wapi ebono mwanchu murigereri abokwenyorera egazeti eyo amone chinde chinyinge ndonyale gwesomera ase oboimentu twakoteja soko ya chutia rinde naboko nyode gazeti yunya wesomera ase oboimase ngencho yechinsa nebiro na mtwakotenga omogeni ito noare maiga igete mapema sana sebono tuteto komwali bagari ya bene anyale gotumanya gosanya gotobo manya no bosemia igorna kyabantu bamente kumanya na mechando ya mongo mental health no mochando bwabire bwo waka abantu abange sense cha Kenya nebuna boniga okokonga kwobogima kogendrete job abantu abange nigo bono bagendrete konyora omochando oyo nakiga kwatokoliga omogeni omanyete amachando yake bongo edina nyale gotweresera anyalo tenga kyabantu bantu na kyabantu bantu kugaya namangana abo batali kwichurirania obororo ase chinkoro cyabo igo bono nere buya amanchu murigeria tunyale gotegerera kigima ase ndoshenga nera kemisovi motange another day yani free Friday indeed nyasaya twanche ile twarorere rinde wishing mashabiki what a lovely weekend ahead kwa Nyankongo Junction getting you loud and clear na wira William Mugaka live from Migori County tuning in hadi mwisho na my wife Taklinike Mtona abana baye Elvin na Viona Chantal Shelin Mary na boy gotatu mwabo Hazan Mugaka mamo mwabo Joyce Mukeira pamoja na John Atika na mumru mwabo Paul Asande na kiyaka sama tabana botambe kurwa nyambaria bench na tore no mwancho ye Morin watching live ndani ya Ndizi TV show. Asante sana Kefa Misi atakurwa county 047 no ale email yo moroberio kiyaka sama otebanga buna botambe korwa nyambaria ebenche no toreime no mwanchione Morin togo so ebieka na egwaso no mwanchio go buna oya ototebinga ero so ire no mwanchio ye ENSAKIA tali ebieko bwenete gwesemia no na abana bawo bataraende skuru na bokora babekere no ekorega alime banya gotegerera gwetera se omtandao o Facebook Ndizi TV News Digital omtandao YouTube Ndizi TV News na boyo gwetera website www.ndizitv.net. Okay, na baiga sensemeri SMS na bagoto nyora wetera namba ya 0792192834 inere namba usanga 92 ase emambi ya bono ndochinga Margaret Magi ataba korwa enduma tuko pamoja makori Tony Kaboi ataba korwa Korea korwa Magena Melt Mangena Melt ni ajabu tuned in. Okay, na boigo Nicolas Ogega boigo yuntomo soma Enoch Makori kurwa Enoch Makori wogi no inde imekurwa Mosaraba Town Edwin Omwanga kurwa Kajiado present watching. Asante Kigima au mwalimu Dominic kurwa Keumbwa Masago base tune in mpaka tamate. Asante Kigima bali mugenda to machi uchumbe jinsa na chechiga gendera gochibwatuka tokura na kurase omotimo komo kento gendera gochibwatuka igobono to basago ko gotenera ngabono to achira somotimo ya gendera kubwatuka uchumbe yao tokwera ngo chitorego chisoma asenchira ya bene tiga tokende joba somotimo komo ke eni tunyale kwarigania omogeni tasenchira ya bene singencho mogeni ichoberera wikirana ase chi studio chicho naende igeta igachinsa chama mbikigima kare ange gotosemia amangana
alengete obochenu wake bongo asumuna beke nyamuli tobereka mental health asigo omugeni icho omugeni twabe tukanya kegima ase chinga kichintambe okurukwa Abraham Osoro obwate umanyi kegima igoro yobochenu wake bongo ngochale abiko tumanyi naralia ya obwenete kumanya asigo nabono nayo ko yenda gututumira ojumbe ya wetera se YouTube wetera Facebook wetera se namba itu SMS erinde oboli amaboli naraliayo uganeti kumanya igoro yobochenu wake bongo naende muchando kyobwate uganeti onyore obokonya nabakokonya nabakumanya nakekerenga ekenene kya Ndizi TV nogo semi okumanya erinde noye naye obokonyeka kurwasole ndo yoko kiguka wekatago semi wikotokumanyi erinde nasuke kurwase kerenge kemuchi aseke muna tori aseke kageterige tambe tobe tugusanga no mugeni aseke ndo sabankelinga mo gusuka gende gotengera Ndizi TV nabwo obwansu umugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Gusii Urban Blaze omugaso obona turi gucika babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Migi yali na koronyaramba chenkorkunga MC Migi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na